Sarinai tini. Tini Achomsa yongni nogo chwng nograi kasajak. Ose horo nograi yongni oro kasamani belai wanajak khna nang na. Tam songna naikha nang sini bagwi. Alu bai yong ba. Nokhai tam hiya bo bazar ni sobai, chwngkha sobai hino. Sobai no hwnai? Nokhai rubiya hino. O, lubiya? O. Chwngkha sobai hino. Tak ba kosoi se wngna bla? Kosoi, kosoi. Kosoi. Lubiya ya kosoi se. O, wansa rok. Lubiya khe khukni se na? Norom, norom. Norom, norom. Obo no. Tai. Hingke ali kainwi nahaka. Chwng tini sok paijak Dolai no bwlai nongmo. Hingke parani bumung tamo yong? Moni Mohan Para. Mohan Roja Para. Moni Mohan Roja Para. Hingke chwng Achomsani nogo phaimani khanajak liya na bwle. Wani ya, tam wana nani. Che, puila le wanajak. Belai khe obak wngjak kha. Norok phaikha ba, norok phaikha ba hamjak ang. Hamjak kha na? Hamjak kha. Na sib siniya, tagi bo nuk laya khon khe. Nat kaisa phai rimani. Bor thuka, bor chakha, wan jakha ta ai phuka ai. Takhai wana liya, ha? Hingke chwng khe nini nogo no thona hwnwi hailaimani yo. Nini nogo no mai chanai thonai hwnwi hailaimani ta. Hingke oro norok nugwi mankha. Oma semala watwi nobar phaiya. Je sorimani hai. Joto urugwi teleng thangkha. Je sorimani je chini tongmani obono belai kaham. Chwng mana muchungwi bo manmaya. Abono ta. Je sorima se hai adaba. Tamo khe chwng tongthogwi tongnani. Walai suklai kwlwi. Santi khe tongna se yong na. O sukta khunwi bai ma tong japili. Obono. No, yongni nokha biyang? Oro, puja. O thenduri, thenduri bokhong tola ja. Tong ja phe sok ya ke song. Lai tong ja ma phuta. Nini khe bwsa bwtwi rok tongo. Basa sara kaisa bo kothe. Wang mai nokhor tongnai khai thwi thanda laha. Ai chung bo tam tong ja pele sara ya sa sa ta khong ang kaisa. Ai chok song sara tong ja pele. Ai bol hayo moi nai ja mai ya. Abu pha thwi phuru ta. Kuloi u joto ni. O irak tulungnai bo achukna se rung soya ko. Obono palo gai khai toi phaja bura bo thwi paikha. Nongni ro to pura si Tripura bari to na. Debbarma rok kwrwi. Kwrwi. Ai khe tongja pil tamo khan tongja. Nwng nailang maya da no khai. Obono yong songni nok. Chwng tini achomsa bongni nukhungo nograi kasajak. Norok nugwi mankha na. Chwng bongni oro beraina haimani ayang kuya tongo, belai chwla kaham. Manwi tongkha bobo, tongthokjagwi. Yongni bumung khe tamo? Railokhi. Railokhi. Yang hwnkhe yang, obono nok malik. O nok malik ang. Kosto wngkha ya. Mamui songwi tongo jajak kha bo sini bo. Bojonti Debbarma. Debbarma se bo. Debbarma se na? Debbarma ya. Naitong se. Tabuk nini chwla se Debbarma na? Sala Debbarma. Sala Debbarma. Thwi thangkha bo. Oh. Tabuk norok nini chwrai bai kwnwi se tonglaijago na? Masani tongjak. Ano chwrai masano tai tamo. Ano kopal bo hamya hinkhe. Bini kamai sang chajanai. Tang nwng se masa. Ang se bini kamai. Oh, basar masa bo se ya bono. Ar kusu masa tongo, athar murago. Ni aro khiri jago, ang se khugui ma khiyo. Nok le pekha, hai khekha. Mai chaja maya. Mai khuri simi boini nogo thai ma chayo. Boro sai manjanai. Boi bai hinjago. Ma sale jok. Mai khali twi twi boini nogo mai chago. O norok bo ano hai khe ta hinjabdi, ani kopal no mano no ma hinjago ang. Hingkhe o ka, o hai khe sate sate kap kabwi mai chago ang. Norok ano hai khe ta hindei, ani kopal no manjano. Norok ani sale tinjon nangono hinwi. Obono kok bang bang o mai bo chago ayang kabu kabu ang. Norok khe ano ta hinjak sidi. Norok ang bwswk hinjaknai. Bwsa kobor kha, buma bo kobor haino. Matha kharap ta khaidi ano hinwi ma hinjago ang. Ano ta sima ang satai satai mokol muktwi kwlai ba nungya da. Ang dukhuni khobor sai maya. Tamo khai chaja yang no? Khobor no sakai. Tamo khai chaja, tamo khai choli tong nukhung? O laiphang gan tan tano. O bolong bere bere jaga chibuk sindai malayo. Jaga hai khe malayo. Tese bwrwi borok. Mayung rok nukhaile. Obono khunju kai khe ta khai tamo obo suchi kai ma pho ta khai khunju bo khwna man kom. O pension doi, pension doi. Obo lol jak mani khunju khwna hai thangkha. Oboni jara. O bwskang rogo mayung rok malik khai se kharjanai, mwsa rok malik khai se kharjanai. O borok bo desogo laiphang gan tani phali chai tongma phung. Gong bai khapuru jagoi. Doctor rogo terang bai khule obo nugoi ang tabuk kiri. Naidi yang sini bagwi. Nok gana gana se rutugo ang. Bwswk kosto khai tongkha naidi bo. Aswk kaya wngo ang. Chwngno charinani bagwi mamwi song tongkha. Omo khe tamo yang tok tei charinai chwng chwngno. Oh, kosto wngkha bwla na. Kosto ya. Tamo kosto, otwi bini kakhai. Nograi kamani. Nograi, nograi. Otwi kakhai bo taisa hamjago. Yang bosor bo paita twi. Thangya. Tamo photo phal thangnai. Bor thangsa. O, kathama nogo mo thangsa. Ang nogo thunai ta. Ya, bo bini oro se phaio hwnkhe ba. Tai tongo oro gori gori borok dara. Kasa sini sing sing khobor lai. Hasal borok bole. Tai kasa kasal sao. Karan kwrwi rok. Ei yang naro tongo. Tai kwrwi. Kamiyo. Joto se ni babu. Bono. O ani nokrok joto o jang. Joto saya mamang se. Kami twi kwrwi yang pukhoro naiga de khna. Ai, toi pala sama nungya. Gari toi pai kai selai jangnai. Ako to khumani tumi si songwi jai. Obo kui tongo ro. O chwng chwng toi kunai ba nok si kanai lang gari obo ta ha. Ai ke ma tong jai. Kamini bumung tam sing khamo. Sabni. Obo. Moni Mohan Rojapara. Moni Mohan Rojapara. Aro bwrwi chwrai rok twi Suri tilangdi. Rojani bumung. Hingke tabuk nongni parani bising borokno sokya jotoni na. Ta randi borok le. Chwngba joto borok sokjaknai. Ebo randi. To randi phano, randini bising jotoni sokya hingke bo ta. Abono chwng tini khwnai bong nukhungo. Nograi kasa paimani ta. Hingke yang yong puila khe wanajakha, tam charinani hinwi. Tabuk khe tamjani song tongkha bo chini bagwi. Belai khatang khajak khe. Hingke chwngbo tong, chwngbo tongthogo. Bini bo masa kobor. Chao chwrai. Dunia bere jago bo bo. Phaio thango, nogo khiyo sutuyo hingke ba. Abo jala tongnai nogo thujak ya bo. Buini nogo thu ta, nok tong phano tamo khini ma. Amtwi seng thangkha hingke ba. Hingke. Kheno swtwina boro sisinai na. Siliya hingke nwng kobor singke ba nwng o aguli gurugo. O thango phaio hingke ba. Abono. Tei bo bini buma thang hingke mai chari khobjak kwlang hingke tei bo thangono. Nakhurwi. Horo bo da berai. Horo berai ya hingke ba nok. Jaga ma thago, jaga. Nok sini ta sini yo no bo. Bini tal jaga ni phone khe bo mai cha sa sa ya khe phone khe ro. Ai khe ro chirok khabo. Asu mai cha, mai cha lang ya mani. Mai cha khe thang thang khe. O sari se phai cha phai cha phai jago. Kana bo gurma bole kami bo joto gor singa ro. Rang man kai na ba. Kom chala betha jala to o gam phugo. Bwsa masa manjak, omo wngya. Rang, rang sano, o ama ang le thana ka ham mai chaya da, chaya. Mai chaya. Rang se 10 ta rohor di. Tini sapung mai cha jaya. Am khoda rok kwrwi tana. Khoda kwrwi. Khoda tong phuru thango ta. Mai cha di, mai chaya. Buma khe bwsa dur mani, aji tabo to muya kwrwi kha. Bini bwkha kakha che bui manwi da phur kono chaya bo. Muya tani chara phano kwrwi kha hingke lasing oko sorogo phalo. Abo mui kwthwng phalmaya hingke tabo ba. Bolongni mukhum. Kwrwi kwrwi kha. Mukhum bwthai. Mukhum bwthai rok. Abono kwrwi kha. Agini hai. 100 200 mano. Age to kwbangma mano hwnkhe mano khe oko 38 taka, 36 taka chwla, chwla borok se nukhung choli maya. Dunia hal tangnai joto abo se bebsa. Ang tabo swkang phaimani, okoni Dasurani phaimani. Chwng tabo aji maya hwnkhe chwla rok se. Abono ta. Yang bwrwi rok mangsa. Hwnkhe bo to ta jowan boya. O 20 taka mang phano phaio jago. Bini thaisa 10 taka. Bwrwi phano jowan boya. Boyosko se. Hai, deba. Buini slai ma se mano ta phano bo. Tabuk. Bo manse mano. Tabuk bo sani ya kumun chana jora se ta. Aram khai. Ma chana se kering. Abono ta. Huk bo da khayong na. Khaimaya. Khaimaya. Tongnai se kering ba so huk khana sa. Khainai se kering khe. Uda khainani bolong berai da laipang ganda rw twi ang tani chanani. Tamo khain cha 50 taka manwi phaijago. Abo hor thugo o 9ta 10ta tamo hwnkhe ba. Habi kok tong. Habi kok sai tong. Boro. Ang mami songana bong bana. Kok sal tongo de. Ai kok salai ma tong ko. Ai ta sorkar nung mangai se, ai ro nung mani building mani sorkar mani se.